Karbiang long kirat Rai Sabha tum cepatir pi ponsi bokajan subdivision angkang kara Rongpi arong Rai Bastia long aru ni phai ingkoi ra kethom arni sia pharman rongaje kapaman pon Birta kilong dun atengki Rai Nepali akhei tum bangso rongaje kapaman pon along ada por phai sir ke bapor Karbiang long Rai Sabha song amaipu Jai Kumar Rai pen lamaing thur ponsi cheng ponlo Rai Nepali akhei tumang bong kachatong atum anpen isi arsik jit kachingwai padu ponlo Lapenanar lo porpai hinia porpen isi radamai pitame paman pontu. Radamai pi ke paman pon along Karbiang long Rai Sabha mai phupensi mai chapahem phuponlo. Lapen alohi sar man pen Karbi Cultural Society mai phu Chandra Singh Kro chatong dun. Lapenan parta Hills People Cultural Forum mai phu Leichaning leng lapen Assam Kirat Rai Mahasabha mai phu lapen pinangkit hegeding atum chatong dun. Rai Nepali akhei atum bangso rongaje kapaman pon jasemet abangke Rai akhei atum methang khayang thek mate identity chipang bobit de jia phan lapen kepang tangwer jia phan lapen kewang jiarni aowe ahut anta kadokawe kachini pe jia phan pusi kapaman pon pusi nang pachini dun ongdung Rai akhei atum chatong dun si aliralon pen RDP dun si mesen me et pen si pachun ponlo Bokajan pen anantirang Karbiang long life